batac monot rai, Bormar sorkaror zulum forai no felai. Forai giloi ma bonaindor bodola hát tulobi, rokto diwa sára no fa. Bismillahir Rahmanir Rahim. The Arakan Kaladai Media News Group or member ól, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Acá gorí mor Rohingya maa boin baf báin ókkol, añára onora ze zennán maze así, Allah subhanahu wa taala beggúnore hefzo amanot maze raikké buli. Yar baade yián tó kán añí 21 kán ekká video clip di diya. Yián óilde Bangladecót, Bangladecór Saint Martin diya hoó de uwá Zinjira diyar hénti doriyar hañsáre bóraiyóre de asé, yián zaga goijjé de, yián beci ekkán dhoóñr duniyai. Hotá buzón né? Iín hone goijjé de? Cinaiye. Cinaiye goijjé de halloi kontrak gorí. Cek Hasina bidai óiye de, íbar amolor maze Cek Hasina biye Cinaloi kontrak goríyore zaga iín Cinare biccé de, Cinare diyé de. Cinaiye zaga iínoré bórai, en gura duniyai duniyai Cinaiye de asé, iín dhoóñr dhoóñr haskabra ókkol kúlibolla. Cinaiye de asé, acá íba gorí, Bangladecór de asé sáaijjo modot goré fán gorí, Bangladecór de asé hozzot bazai di, ziín de asé Bangladecór zindigi bór fúzi no fare. Endilla endilla ham ókkol Bangladecór maze gorí diyóre Cinaiye de asé Bangladecóre hozzot bazai di, mojbur goríyore, zendilla Borma military hókumotoré Cinaiye átot loi de asé Arkanottu faida tuler, Bangladecóre yó héndilla goríyore de asé, Cinaiye de asé tar hátor muçor bútore rakí, Cinaiye faida tulibolla buli haskabra óila Bormat goijjé, Arkanottu Bangladecór loi goijjé de. Yar age ki goijjé, yián dekí onora. Ibá Bácon Zor hoór. Bácon Zoror maze kessú no accíl yar age. Rifujir, mani rifujir baza diyóre. Héçe zeduggún bilding wagera baindé hín bekkún Cinaiye gorí diyé de. Te Cinaiye ziín Bácon Zoror maze gorí diyé hín Bangladece yar age no goré, gorí no faittó. Toi Bangladecóre modot goré fán goríyore, aró Rohingya rifujiré modot goré fán goríyore, mouka ibá loiyóre, Cinaiye foila cúrur maze Bácon Zoror maze bilding hín gorí diyé. Yar baade, ode ode Hasina bi, Awami Lig hókumot íba táite íbar amolor maze, e zaga de hoódde iínot asé, ítaralloi kontrak gorí, beçi íbaralloi kontrak gorí, e zaga iín diyó de asé iínoré, zendilla gorí gorá fore, Cinaiye de asé gura duniyai duniyai yián bórai de, buijjó né? Saint Martin diyar inti. Iín baade yó aró bout eçe mosola ókkol asé. Buijjó né? Cinaiye de asé Bangladecóre modot goré fán goríyore de asé, endilla birat birat ham ókkol gorí diyóre ziín Bangladecór zindigi bór fúzi no fare. Hozzot bazai di Bangladecóre mojbur goríyore zeén Cinar hátor muçor bútore rakíbolla Cinaiye de asé, ibá cok goríba loiyé de, ar dháwattu Rohingyar mosola. Hotá buijjó né? Tóile mor báiyain, ehón yar age kilipor maze añí hoiyí, Cinaiye de asé gura Dokkín Eciyare hái felaibó, foila cúrut. Foila cúrut Bormare háiye, yar de asé Bangladecóre dóijje. Bangladecóre hátot loiyóre de asé aró bout kessú goríbar Cinattú niyot. Toi Cina de asé din bor din de asé, Cina de asé dhuwá boli zargói. Iín Amerikaye kéyal goijjé de beci deri ór. Tóile Amerikattú Cinare geñçi sibi dibolla ki óiye? Wajib no, foroz óiye. Geñçi sibi dibolla foroz óiye. Tóile geñçi sibi dite iín átiyar dóriyóre pecín goré de mamala no. Átiyar dóri pecín goré de mamala no. Zodi átiyar dóriyóre pecín mamala iínoré Cinare zodi geñçi sibi di faitté buliyóre, ó Kambodiya, Biyatnamor lorai maze di felaito. Kambodiyar lorai, Biyatnamor lorai maze zettót maze Cinattú hóñçiya foijjé, éloti Amerikattú nozor Cina uore, ítare hondilla goille norom gorí faijjum de, cokkor íbar maze de asé, e aijja aiyóre mouka íba faiyé de, beci deri ór mouka íba tuwar de. Cinare norom gorí dibolla buliyóre, Cinare geñçi sibi dibolla Amerikaye mouka íba tuwar de beci deri ór. Aijja Bangladecór maze Doktor Yunus sáb, Allah íbare lamba háyat douk. Íbaye de asé, íba uggúa Nobel sú faiya manúic. Bana Nobel sú, dhoóñr sú faiyé de no. Duniyai, fura duniyar maze ancto zone no hozone faiyé de, ér bútore Doktor Yunus sáb Nobel sú faiyé de manúic. Íba uggúa beci elómdar, dhoóñr uggúa elómdar, beci dhoóñr uggúa siyasotdar manúic, beci buzé de manúic, uggúa Nobel sú faiyé de manúic. Buzón né? Tóile íbattú beci hoilé beci dhoilla idea ókkol íbattú asé. Elóm baade yó, hotá buijjó né? Tóile añí keno zair? Tóile ehón Doktor Yunus sáb uçí aiyóre de asé, Amerikar loiyóre de asé, híbaye de asé, ziín gorá fore gorí, er dháwattu Cinaye yó naraz no fán, Cina dóura goijjé de onora deikkó. Cinare yó hátor muçot rakí, hé, hosu holoré de asé, hosu hoçar maze, kuñçar maze kúla fora hoddúa. Inde giya ókkol hol inde ó beçi bái de giyói. Indiyar hátot loi, Indiyar théla loi. Ar dháke India loi Cina loi ducmon. Buzón né? Indiaye sadde, Cinare adde Amerikare duñraiyóre Indiaye gaga hon. Arkanore Mogor dec banai di. Hotá buijjó né? Yián faáre arekkán. Tóile Amerikaye ó Vietnamor lorai lóti e cokkor ibá loiyé dé Cinare hondilla goillé geñi sibi di faijjum, e mouka faiyé dé Rohingyar mosola yián loi. Hotá buzón né? Arekkán hotá añí onoráre buzái dile buzí faribá. Mani sobut dahá bolo dóile. Rohingyar mamala yián, crisisor mamala yián, duniyar dhoóñr dhoóñr criminal courtor maze uiththé, hássatan ICJ courtor maze. Professional media hoiyóre fañsán fañsán aiccé, ela ela fúnai diyé dé, iíno deikkó. Eçe dasi misile misile mi online mata di, iíno dekór. Tóile Rohingyare genocide óiye, genocide goijjé en hoiyóre ICJ courtottún elan gorá foittó dé officially. Hénti goríbar agottú Amerikaye dase elan gorí diyé dé Rohingyare genocide óiye, Rohingyare genocide goijjé. Kiyólla yián beci lamba moksod diyére Amerikaye hoiyé dé, take óite fare Rohingya dase, Rohingyare genocide no óiyo, crime against humanity buli hoiyóre dase haçi di felaito. Lorai maze, mani moijjé deri. Endilla hoiyóre dase genocide óite fare, endilla gorí genocide elan no óito. Te Amerikaye agottú ze Rohingyare genocide óiye hoiyóre dase elan gorónor ekkán moksod, ó Cinaijjare geñi sibi dibolla mouka ibá beci deri óttu adde. Tóile ibá aijja Doctor Yunus sáb uçí aiyóre Bangladecor maze, Amerikaye dase mouka faiyé, añí dekí dé, Amerikaye dekór, Dhakar maze dase Doctor Yunus sáb loi dehá goijjé, aijjó foijjonto dase Amerikar dase ziba duty ya kakuye unju cóu asé ibá Amerika, yar maze, Bangladecot. Ei hóbor maze aró faidde Bangladecottu army, Amerikattu army ókkol foóñsaibo Bangladecot. R2P dibolla kucíc goríbo, R2P zodi no zadde óile, kiyólla R2P maze de Cinar fóuj asé. R2P r maáni te tuáñra buzór falla, eçe bana Amerikar fóuj no. Eçe zaga bo zaga decor dase bit power decor ókkolor R2P maze Bangladecor fóuj uddú asé. Tóile eçe Cinaijjó asé. Tóile R2P no óileyo Amerikaye Bangladecor maze ekkán zaga loi, adda loi, Arkan hoódde zaga híyanore Bangladecor matahátor maze gorí diyóre, yíanor maze hókumot Bangladece goríbo, Arkan yían ekkán suba hísabe táibo, eçe icára solibo dibo honnúa Amerika. Amerikaye Bangladecor maze adda loibo. Eçe honó hátiyar dóijje de party, honó Mogor party, honó Rohingyar party, honó hátiyar dóijje de party eçe holla tuli no fare, gón thong gorí no fare. Gón thong goille ibá holla ibá siri dibo Amerikaye, buijjó né? Hátta Borma hókumot óite, Cina óite, honókkiya eçe a gorí no fare fán. Iín Amerikaye duniyar uggúa de asé logically law loiyóre ibá gorí aiyé de, take duniyar maze de asé fosá no fán. Buijjó né? Iín siyasi plan loiyóre pahárar maze aiyóre Amerikaye ham gorí zadde, hotá buijjó né? Iín guli fúraiyóre de asé mosola yián hál no de tolla, Amerikattu yián thaim laiggé de, añí dekí de, muúmika zai. Amerikaye hoóidde héndilla goríyore Arkanore Bangladecor matahátor maze gorí di. Rohingyar ode Rohingyar thaim de lomi Arkanor zobin uggúa no soli komi no tará zane. Ehón furan Tameng uddú tuli ainné. Agor furan Tameng uddú, agor beñi ókkolor zomanar Tameng uddú ehón Amerika iín uddú sar, hotá buijjó né? Ítara de military Borma hókumot de Rohingya eriya no hoór. Te Rohingya ibá aiccé hottú? Ítara furan Tameng sar, yar age hoilam. Arkanor mosola, Rohingyar mosola yián hál goittó mone hoile dinor torfóttu boi, ó Tameng atho atho loiyóre, strictly mamela yián hál gora foribo hoilam duwa, Amerika yián gorí aiyér ehón. Furan history ó Amerika sar, buijjó né? Yar baade enti moidanot keén keén gora foribo, hondilla goille fosad no óibo de, mamela hál ói zaibo de, Cinaijjare geñi sibi di faijjum de. Iín bekkún plan Amerikaye loi Bangladecor maze kodom baraiyé de. Arekkán hotá yar age hoilam, Rohingyar mosola zoto maze añára hátiyar dóriyóre añárar mosola añára hál gorí no fari, bazi ókkol bout bosór saiyí. Allah añárar bout bosór forsot di, añárar bodnosib, bodnosib en hoiyum añí mouka beci failam. Añárar to maze añára Rohingyar mosolar hál gorí no fari, hál gorar hotá dure, duwar añárar murubbi platform maze aiyóre hotá hoiyé de nai, ettefak unity hoiyé de nai. Zeto hoto no yane party hodum banai banai Rohingyare bak bak gorí félai. Hor hor abat dile zora zora gorí félai. Tóile añárar mosola zoto maze hátiyar dóri hál gorí, añára nize baze hál gorí no farir, to añárattú ya ki hoór de? Amerika sára Rohingyar mosola yián hál no óibo. Amerikaye zeddur gorí Rohingyar mosola hál goríbo, Cinaijje no goríbo. Onora hoi fariba, Cinaijje honodino Rohingyar mosolare Rohingyattu faa fore de hoddur, Rohingyattu gora fore de hoddur, Cinaijje gorí no dibo. Buijjó né? Dile hone dibo de, Amerikaye dibo de. Amerika sára Rohingyar mosola yián hál no óibo. Etolla hoóidde mor báiyain, Dhaktor Yunus sábe zennán gorér, yián behétor, bicí bála gorér, ami kiyór dua hátot loi, dua goró. Yar baade oinno mosola ziín asé, iín hud bohud mithi zaibói goi, zibá gorí aiyér. Arekkán hotá de, Ruáingar bútore zettót maze Ruáingattú uggúa en mozbut uggúa giya nái, lidar nái. Añára hámica hoói de no né, Ruáingar hás gorí Ruáingar ham goríbo de, Ruáingar mosola yiánor moto Ruáingar hókolla, Ruáingar goijjé de zulumor bodolla ham goríbo de, Ruáingattú aijjó murubbi no uçé. Uillé yó nam diyóre uçé, ze folla de feçolla ói zaibo akér zai. Héndilla murubbi ókkol bekkún uthí diya. Buijjó né? Ehón kissú kissú murubbi ókkole Amerikar fúañti mili zuli ham gorér de héndilla asé. Táile yó baral, hotá mone añí hámica hoiyúm. Añárar bútore Ruáinga koumor bútore uggúa endilla murubbi uçí aiccé, zibá Arkanor Ruáingar mani matár tac. Arkanor Ruáingar matár tac óibo de íba onno hoi faro né? Dhaktor Yunus sáb. Age zaiyóre dekíba. Ende buzbái hoiba, íba ki hoór en hoiba, lekin age zai saiyó. Dhaktor Yunus sáb íba uggúa nize Ruáinga. Dhaktor Yunus sáb íba uggúa nize Ruáinga. Zará tammaingore zano, histori tará lila goró, onora buzí faribá. Arkanor címa hoddúr, focímor címa hoddúr, fugor címa hoddúr, Arkanor maze houwa musolmanor raza guzori giyé, hoddúr óite hoddúr foijjonto Arkanor címa. Híinoré zodi onora historir maze sai aiyó, tóile hámaká lat faiba. Dhaktor Yunus sáb uggúa Ruáinga. Dhaktor Yunus sáb uggúa Ruáingar bútore. Íba uggúa Ruáingar neta ehón. Bana sirif Bangladecór neta no, íba Ruáingaró neta. Añára onorattún aró íba bicí zane, bicí buzé. Aró héndilla Bangladecór maze añára nize baze lot fai, hás gorí eçe dec yiánor maze Bangladecóttu añára nize baze uggúa porá liká manúic, bicí cíkkata manúic. Íbar loi dol óiyore asé, añára hotábattá hoiyé de héndilla asé, íba yó hoiyé hotá yián. Aijjó bidiyó gulit asé, añárar de asé Kolim Ansari báiyore onora bekkúne sino. Kolim Ansari báiyore Arbi Cóneme ham goittó diya, íba nize baze de asé, e manúic íbattú intarviu loiyóre, Arkanor címa hoddúr, Arkanor maze hodún baccá guzoijjé, ín Arkanor histori, fura histori, íba de asé bidiyó kilip gorí raikké de aijjó foijjonto asé. Buijjó na? Endilla Bangladecór maze ódode Ruáinga, híba Ruáinga, ehón dec forok óile íba Bangali ói giyé de ítara, hálke ín bekkún Ruáinga. Ín bekkún Ruáinga. Feni óite Fumikká, Koladangi foijjonto. Ín bekkún Ruáinga. Ín bekkún Ruáinga. Azadi faiyóre dec alek alek bák bák ónor zoriya koum de asé, ekule hodún, okule hodún, endilla ói giyé de. Kissú Bangladec, ya Pakistan accíl de amolor maze Pakistan, Bangladec boniyóre tará Bangali ói giyé. Ar kissú Bormar bútore accíl de, ínor de asé, Borma koume zulum gorí. E haçi de asé ítarare, hé dec no buli hoiyóre de asé ítara, Arkan hoó de lofzó íba Ruáingattú aiccé de, musolmanor town íba. Zibá Arkan hoór, ar de asé, ki hoó ítara zibá Mog ókkole Yakkain hoiyóre nam loiyé Rakkain. Ín bekkún Ruáingar nam. Ítara bol asé, ítarattú pawar asé buli, bol asé buli, hókumot tarár ikká buli, ítara de asé hátiyar bole, ítara de asé ítarar Mogor nam loiyé de yián. Ar Arkan, yiáno Ruáingar musolmanor, Rakkain hoó de yiáno musolmanor nam. Ín tará hári loi zargói de. Buzón né? Ín bekkún añárattú ono hone bicí buzé, Dhaktor Yunus sábe bicí buzé. Ar Bangladecór maze buzé de manúic bicí asé. Te hotá hoitám saidde bazi ókkol, Ruáingar mosola Amerikaye Dhaktor Yunus sáb loi miliyóre zeddúr gorí hál gorí faribó, sene eddúr no goríbo. Ettolla hoidé bekkúne dua goró bazi ókkol. Ar dhákottu añárar Amir sábore Allaye zeddúr mari raikké Allaye hefazot rakók. Añí party íba no zair. Híyan Allaye añárattú matá gama no forer. Híyan onek hót bohút in de asé mamela bekkún ói zaibó, incállah, biiznillah. Allar hañsé dua goró, Amir sáb olla, íbar de asé Allaye hefazot asé, riha fán. Baki añí zin hoi aiccí, iíno onora de asé, lila goillé, onora tahkik goillé, hotá iín bekkún lot faiba. Te dua goró mor báiyain, añára zettó maze nizor mamela yiánore añára nizor koume hál gorí no fari, te añárattú zará hál gorí faribó, hítarare de asé uzafi gora forer. Buijjó né? Ítarare añárattú ítarar giya dóri said loi añárattú Ruáingga ókkolottú mosola yián hál gora forer. Allah subhanahu wa taala bekkúnore buzíbolla Allaye toufik ata gorí douk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum wa rahmatullah.